Hespéros, l'étoile bienfaisante, là où les hommes n'ont plus d'espoir, où les mortels n'ont plus d'appétence, répand la douceur et la fraîcheur. Entends monter des golfes russes, sous le soleil de minuit, le bruit des clochettes des traîneaux disparus. Regarde le traître en fourrure se lever, dans son paradis gelé. Abandonne ses attentions délicates, à l'exil languide. Calme mais ne pardonne jamais à ceux qui ont perdu la joie de vivre. Voyageurs aveuglés sur les pentes, pour qui l'espoir est un leurre. Béni mais ne peut rien, pour ceux que l'amour a conduits à la guerre. Héros brisés, célébrant les mensonges, qui dévorent leurs jours. Piliers perdus dans l'immensité des sables, échappés d'une main apaisante. Quand Ulysse à la peau brûlée par le soleil se penchait sur l'eau et percevait dans le bruit des vagues cette musique ensorcelante, il entendait plus que le vent ou le babil de l'eau. Tandis qu'il tendait l'oreille, lui parvenait le chant monotone des marins venus des profondeurs. Il entendit s'élevant des tombes de sable pillées par la mer, les sanglots et les lamentations des noyés. À peine retenu par autre chose que la musique, presque tissé par le grondement des vagues, il entendit distinctement, émergeant de la léthargie optimale, mouillée de soleil d'une après-midi, des mots terrifiants. Pourtant, il ne se rappela aucun mot, tout au moins il ne le dit jamais, n'aimant personne, rude et solitaire, amoureux de l'aventure, possédant le désir ardent de l'oiseau migrateur au regard perçant et cruel. Eaux plus sombres et plus profonds que les abysses au large du Portugal, certains d'entre nous ont aperçu ce rocher, cette déesse émergeant de la mer. Et comme nous nous efforçons de trouver notre voie, lentement, alors que l'esprit s'aiguise, les sens se corrompent. Même les sournois et les hommes au visage buriné, tous, sont appelés à être punis. Bien qu'ils ne soient pas morts, leurs yeux sont ceux d'un mort ou d'une carcasse. Ulysse aux yeux noirs, homme rusé au cœur d'aigle, de belle stature, corpulent, l'œil perçant et la vivacité de l'oiseau. Tandis que dans le bruit des vagues lui parvenait cette musique irrésistible et forte, il comprit. La sueur coulait sur sa poitrine brunie. Aimant l'inaccessible et l'interdit, il n'était amoureux que d'aventure. Il admit l'effroi nécessaire du chant des sirènes, car sa chair de même s'embrasait et son cœur durcissait comme la pierre. La mort, mais pas seulement la mort, a porté la peur à un tel degré que la mort elle-même s'est arrogée de nouvelles attitudes. Elle frémit, elle convoque, elle salue, elle est pour nous une soif et un opium. Nous la désirons. C'est la mort qui a jeté une ombre et badigeonné de traits de lumière platine les visages. Sur le boulevard, tandis qu'ils regardent d'un côté et d'autre, les chaussures en daim et les soieries dans les vitrines, et l'interminable défilé des visages masqués, chacun guettant un ultime regard de désir, un regard momentané, intense, rapide comme le tigre, chaud comme les Indes, une exactitude mathématique, ayant la grâce du daim le soir, naseaux tremblants sur les eaux du ruisseau. Tout ce qu'ils voient, tout ce qu'ils font, soit dans le silence d'une mansarde, en fumée donnant sur la rivière, soit dans un bar près des docks éclairé au gaz, soit dans les solitudes du pays, hanté par Bach dans une salle de concert, est une fuite perpétuelle, fuite de soi, de la culpabilité, de la peur de la mort. Dans la mort, un impérieux désir ardent d'anéantissement enjôle tous ceux qui ont perdu les repères, oui, longtemps après minuit. Je les ai vus, j'ai vu leurs visages moites et à peine éveillés comme ceux des enfants descendant la rue dans le rituel sans fin du sacrifice de soi au Dieu de notre civilisation,
Dieu de vengeance, sereins et sans visage. Trop tard pour eux, tard en vérité pour nous tous, qui nous tapissons à l'oreille d'un mystère lentement éclairci. Le désert soupire et les sirènes vigilantes appellent dans le brouillard. À la fin, nous comprenons. La lutte a commencé. Tout ce que nous pouvons faire est d'attendre. Il est minuit maintenant. Puissance au ciel royal, avec tes planètes, fidèles et apaisantes Pléiades, et Orion, notre préféré, ô vivante que je regarde. Je regarde s'assoupir à jamais ses braises, tournées vers la mer. Adieu, mon jour riche et incomparable, et la lumière solaire dont la splendeur s'accordait avec les pensées et invitait à la quête de la vérité et au fatal désir de perfection et à l'amour. Maintenant seul, une dernière fois, j'arpenterai mon sentier. Favori, le vent agite les feuilles. Il n'est pas que le vent de la nuit, mais le nôtre, celui des saisons, du monde, de l'histoire. Adieu, car rien n'est sûr. Il nous faut encore découvrir et supporter l'éphémère de la jeunesse resplendissante et la fuite irrémédiable des délices, nos vallées adorées, nos vagues et s'étonner. Jupiter miroite. La nuit est humaine et tranquille. La lune pose sa lueur monastique sur les légendes des forêts. On entend un appel, et la vie, et les voix mobiles de l'oublié deviendront ma forêt, ma légende.